Meic kaguayna ta Voices Unveiled with Guikhan Season 1 Episode 14 khou riulou de re. Asai hei nthukna pu tuang tingmik swm zaeng rui reyna pu nunc kaguayna ta neihlamei pu tingmik khatni suaihiam mbuna laatowmei panty lungsanga lukmei pu nunc sw kan ni tho twna reyna wish lou ni e. Mi pu tuang luan tei le twna asai hei aniu khang pu gaymei khat khatni Ravguangc tuang taanv khou mbuna kaganv tingsangna tana bammei aniu rui chakhwang swmei aniu tuang Reverend Doctor Namsadai Kapmei, Pastor Town Baptist Church Tamenglong ta asai hei aniu tuang guest khang swna phungc guanglouna bam e. Meic kaguayna riulou cham khou reyliang a apou ta ni thuanc ku the. Asai hei kummei tuang khung ganv gaymei la nuh khang nang tuang tinmei kaganv guay ta galouna tiipatlouna bam khang ta reyliang a thuanc ku e khatni mi pu tuang bam khou riuloumei tuang the. Kumna anei tuang interaction sw khang swna ai rui katitna khat thu salou kan the, kumit ki nang rui katitna details swmei na apou tuang introduction ta tiilou pu. Rey tap tam khou Ravguangc ta daihna thuanc ku the. Kumna sei hei June tuang 15, 2025 International Father's Day tuang tingmik khou introduce sw khang kataleina tiiloumei khang ta ni Ravguangc ta ni thuanc ku tuang the. Kumna khatni nang kai suan reyna tei ni thuanc kumei ndauh tuang e. Kumna ai rui lungc guangmei hei Suanram Namkauh khou ruina lungc pat tuang the, non-Christian mei ram khou rui lungc pat tuang e. Ata puatmei pu zanc ruina Madi tu e, ata puatmei pui zanc ruina Maning Diliu Malingmei pui e. Kumna aniu hei ganv pangu e. Ganvmei ganv thumh twna ganv nei e, twna ni ganv thumh tuang e ki kha tu, kumna thei kan the. Kumna lungc guangmei ganv khou Ravriangcham khang e, kumna Namkauh khou tei LP school khou kumna ku thau tuang e. Kumna cho tiki mi khou tei ni kadaw cha mak khe na, Tamenglong thang ni pana school ku nei ni pana kulou e. Kum ki ku sw mak han pat da tuang the. Pana ku sw mak han pat da la twna Tamei khou gangna ku da lana, Tamei khou ni class 3 khou gangna kulou de. Kumna apa ba khou, Tamrep ba khou tei ni na private school ling bam de twna khou tei ni kaina latrik chamlou dat tuang the. Mi tang tw ruina Tamenglong headquarter thang tei kumna latrik tei kumna ncham thau tuang e. Apui kanei pu ni kanei kani guay, achai lu kani guay nina taanv ranna kumna taanlouna lungclou the. Kumna cho tiki sansimei twmei kiu aniu ruh khumei ganv dai liangmei pu tei kamei 1965 khou tei kamei thei kan the. Kum tina latrik cham khatni mi guay ni cham dat nuh mak khe. Kumna ryanramei na kumna lungc bam the. Kumna cho tiki ai Tamenglong khou pana latrik cham dana bam datmei ganv khou tei meic rammei kai khou kumna latrik chamlou khou twna apui di umni kai khou bam tu the. Kumna khou tei latrik chamna 1969 phau tei bamlou the. Kumna 70 kaimei ganv khou Imphal thang tar khou twna thau dat tina gay the kum tei thu thau dat khou twna Solomon le kani twna ganv sung khalou khang ai ta dat tuang the. Kumna ta datna kaina bam khou mata kha bam da khou gay hum lung ni kai de the. Na kapu ruina latrik cham cham dat khou ba kamei ta ni na ganv sung thay mak khe na sung khalou tho twna kaina sung khalou dana aniu hei kumna bam lana gay sina bamlou tuang the. Mi tang khou tei kumna Johnstone Higher Secondary School khou rui cham tuang the. Kumna mi tang tei chamlou dat lana gay thena Shillong ta dat khou na Shillong ta dat tuang the. Kum ki Shillong khou tei tingkum kanei kathumh thu bamlou e. Kum ki thu ata puatmei pu tei thei the twna guang dat khou rui ai parikha ni tha sui ri mak khe, BA ni pass sw mak khe. Kumna hei guang dat tuang the. Hei guang dana bam dat lana kai guang dat the. Kai guang dat khou pui ruina ta riulou dat the. Kumna neihlana kamei riulou puna ai ni neihla sina bam dana Imphal khou parikha tha mak nga kai dat nuh mak khe twna parikha tei kaina tha dat tuang the. Tha dat lana bam datmei ganv khou ai 1978 khou tei la khou tei Makhum tang ni Malangbu khou school ling ta re. Christian Model English School twna lapam pu nei ruina ling khou twna Lanta lungc guanmei khatni hiam guanmei kanei ruina kauna ai ni kum tei tar khou na kaina school kaina lingna tingkum khat dau thu kailou the. Kumna kaina nung sa le ni lay kaina kaina bam the. Kumna as ai khou bam sang tei ai BA pass sw mak ta mei ne twna hei guang dana tei khou kai dat lana BA tei kaina tha dat tuang the. Kumna BA tei kaina tha dana mi khou tei pass sw dat tuang the. Mi khou tei ai Christian swmei tho sw nina sw the. Kalam thu zauczangmei ram khou rui lungc thau twmei tho. Kumna zauczangmei ram khou rui lungc thau lana matuimei, chagamei, ram guayna aliammei tabui tuang cho hei guay tei ni kumna howlou the. Ai pangpangna thu kazauh ram mak ge. Involve swna thu ta ram mak ge, lamei khou ni alaumei tim thu ram khou ni kum ta ram mak ge. Kum cho tiki kumna Christian swmei tei aram sw nam khou nam karuh khou tei meic khan si Christian swmei mak khe. Kummei ki achai ningthouna kha Christian sw bam tuang the, kasa ni Christian sw pat tuang e ki nthak di ngam kan the. Kumna achai ningthou twna kangpu tei ai sa the, ai ni Christian sw ni the. Kumna akumhmei tei Christian sw khwan cho twna cham khou gay the kum di thu, guangc thang gang kho twna kamei ruina kaw the. Kumna ganglou khou na guangc khou tei ga, mi ganv khou tei Christianmei kanei zauczangmei kanei kakhou relationship tei, tabui sa ni chakung hak tuang. Kum twna aniu ni mpeyna, meic zakmei tuang Christianmei ram khou gangmei tei ni. Kumna kung sina ganglou the, ganglouna kum sing thu, gangna zan hylou khou na gangna zan hylou the. Kumna bam Christian swlou the. Kumna swlouna ai kai dana bam na mak gang khou tei 1965 khou tei ruina Tamenglong thang tei kumna latrik cham ta da tuang the. Kumna Christianmei tuang brought up thu aram suan ram khou thu ai, hei di kam swlou mak khe. Kumna cho tiki Ravguangc nina zialouna Town Baptist Church khou pat datmei ganv khou ai BYF khou ni pana kazauhlou the. Kumna ram ram khou lu chammei khou ni tei khou ni kumna kazauhlou tina mei khou tei ruina Christianmei tuang society khou ai kazauhlou nianna kazauhlou the. Kumna bam da khou rui Imphal khou kai dana bam datmei ganv khou tei nina, ai Shillong ta nimei khou 1974 April zaeng khou tei, MBC tuang EU camp nai e twna sa puna kum tei thu ai ni kazauhlou ni thena ai kazauh ta dat tuang the. Kazauh ta dana Kangpokpi khou Mission Centre khou kan kazauhlou dat khou tei ruina CB John twna kawmeipu tei ruina anei ram kha, Uza Dale, Pastor Dale twna sa e. Heipu tei, DM College khou kumna ni PUC khou bam e. Ani 12 class khou kumna ku lana bam khou anei di hem. Kumna ni PU pass sw the, ani 12 pass sw the. Kumna bam khou EU tuang camp khou tei rui anei ta counselling swlouna swchuina swlou the. Mi khou tei ruina ai ringh bam tei salvation tei, atuang salvation tei clear sw tuang the. Mi khou tei thu ai aram khou ni, Tamenglong thang rui pat dana 1967 khou apa ba khou tei apou phin ruina baptize swlou e. Kummei cho tiki salvation tuang clear tei dinclou mak tuang. Kumna dinclou makna kumna bam nimei khou mei tuang 1974 khou tei, MBC tuang EU camp khou ruina u thang Kangpokpi Mission Centre khou tei ruina atuang salvation e kumna clear swlou e. Kumna ai rui se da hui kumna ning bam tuang e. Ai Ravguangc tuang taanv taanc da khang pat datmei hei tu kumna pat dat tin cho twmei thu ai kumna recollect ti kumna swna bam tuang e. Kumna, 1989 khou, 79 khou tei aram khou guang dana, suan ram khou guang dana ai school nei ling dat re. School nei ling dana swlou mak nunc khe twna alungning khou school nei azau alau nunc guay ta kasiamhmei twmei hei ntumhmei e twmei tuang alungning khou ninglou dana school nei guangna linglou dat tuang the. Kumna mi ganv khou tei revival ni daihmei guang the. Revival daihmei guangna khou tei preaching ta the. Panrung khou ni ta the, chang khou ni guang the, tamei ni talou the, hei khou thaluat ni talou the, marung pa talou the, dai talou the, lang talou the. Hei kumna tamei ganv khou mpeyna, maansei nunc guay tuang lungning tei ni thaumei twmei ke charynmei ram thau revival tuang lungning tei ni neihlamei tei kumna nailou e. Kumna Dailong para khou na Dailong palou e, Tamenglong khou palou e, hei kumna Emmanuel khou ni palou e. Kumna mpeyna Ravguangc ni taanv swlou e. Kumna mi ganv khou tei marung pa hei revival khou mak e. Kumna cho tiki Pastor Thumrei ruina aram suan ram khang guay dawlou e. Guay dawlouna ai ruina Pastor Thumrei le nang revival swmei guang pun de, na khat katu nang khou ni guanglou pun di de, nang pastor di chona kadilou duna ta tuang e. Kumna katang khou kumna revival sw lana revival tuang preacher gaymei sw e, kumna Ravguangc ruina kata tingkauh kandih thang vision khou phungc tana ni charynna taloumei pu e twna kumna lai. Kumna aram khou mi ganv khou tei preaching tatmei ganv khou hei Luanzang khou ni preaching ada the. Luanzang khou gangmei ganv khou charynna Ravguangc rui tan talou e. Kumna ai mi nung tei ni ai preacher sw e. Kumna preaching swna bam khou hei rammei hei 90 Christian swna convert swlou e. Luanzangmei ni mpeyna swchuina swlou e. Kumna Kailung chung khou ni, Zimbang tei ni kaina preaching swlou e. Mpeyna Ravguangc ruina kazauhlou e, suaihiamlou e twna ai kumna atuang life khou kumna saidau hei kumna ning kei damei khou ni. Kalam khou tingkum khat nina Luanzang khou Bangla zayna gang damei ganv tu oja pu khat ruina ata guangna, oja nang aram khou dat zan mak khe ke, nang ruina preaching swlouna aniu Christian sw pat tuang thine, nang swna gang damei cho twna neihlamei tuang pary ni kumna ralouna, aniu gangna rav kalum chamlouna kaniw khou ni tu ga ganvna sa phung louna sam khou ni syan khou ni tiilou ni ni mi ganv khou tei ni kum swlou e. Kumna bam damei ganv khou ai 1979 khou tei post nai e twna sa puna kum de thu, tu kum tuang cho twna samei ganv khou District Industry Centre khou post nai e twna Manipur government rui invite sw puna. Kum de thu ka he, try swlou khou twna interview gu tuang the. Interview guay guanmei ganv khou, mpeyna interview swmeipu Jensem Commissioner Industry pu tw ruina, Mizoumei e. Mpeyna nzian haklou e. Kumna nzian haklouna, zanc kaniw salou, zanc kaniw hylou tabui cho kamei than nimei sa tei kumna thalouna pat dam khou, asa makmei lung khou aniu tuang result tei kumna pat tuang e. Kum khou atuang appointment ni January tarik 11 khou 10 khou pat tuang the. Kumna January 80 khou tei Tamenglong District Industry Centre khou join sw tuang the. Kumna swlouna, kumna bam sw ki ram thangc pat dat bam di e. Ram thangc pat dat lana, lakhwan chang e, pung 6 khou ni thauna nap tu tuang the. Thauna, apui ruina, tapuimei pui ruina nap ganv suangloumei pung 4 zaeng khou mei tu thau bam za re, pung 3 zaeng khou. Kumna nap ganv suanglou the, nap ganv tei thauna tu rap, office tei tat tuang the. Zuphi pana Tamenglong khou pat tangmei ganv khou pung 10 zaeng khou pat re. Pung 10 zaeng tei pat re thei kum patlouna, office tei kailou the. Pung 3 zaeng khou pena the. Pung 3 zaeng pat dat tei swan ram pat dat dang phay ra. Phay ra pat dat tuang the. Kumna bam kanangna bamlou tuang the. Kumna ta kanangna tei ki tale la khou tuang. Kumna tale la khana as nuh khe. Ai tanmei kiu thu tabui swna tiki school lingloumei tei thei puni na ai ta bam tuang e da. Kumna, athei ni twna la pak ni ai kai ni ma, kaphun ni mak ni, ram khatni sim la ta twna upai mak bam tuang e. Kumna bam khou kum thau sung chona kumna kai pat dat, kai khou ruina office ku pat datna bam kanangna. Kumna tingkum tei kumna bam guangna bam the. Kumna ganv khou asi thu nuh mak khe twna, apui Digonmei dang khou kaniw bam gay puna khou tei ai kai bam dat tuang the. Pui Lengning dang khou bam dat ni the, bam thona, bam dat na khou tei mata khat bamlou tuang the. Kumna bam khou tu rui, hei tuang ai lungc bammei tuang kaphun nai. Kumna nai mak cho twna, phu pat dat tuang the. Kum khou apu Lansimpu ruina, hei mei ang twna kaphun nai zauc khou nai twna sa puna. Ana kana hei pana zauc dat tuang the. Pana zauc dat mak tei gay hei kum tei twna, kaina ariu the kala pou ta, Rahempu ta kaina ariu tuang the. Ariumei ganv khou kamei ruina gay hei la ho. Lupa 300 tii thau tu puna. Hei ganv khou ta lupa 300 tiilou tuang the. 300 kei sini loan lam tuang de. Seng khatna sinai tuang e. Ken la na. Loan, office khou rui la lana ni. Kumna tiilouna kaphun ni kumna lungclou tuang the. Kumna mei khou tu rui, kumna lung thau nang tuang the. Kumna sa tiki, ai 1980 khou rui gutmei hei. 1980, 81, 82, 83, 84, 85, tingkum charuk hei. Tingkum chanei du khe ai now kaw mak khwan nunc e. Pei sina tiki, mei taw nunc, mei naw nunc, mei kaina nunc guay ta lairik tii chamlou mak the ni, nuh khe twmei tuang lungning khou, lungning khou kumna ning bam tuang. Thu now guang kani the thau thau puni now guang kani thu, meic rammei na ta mak kuat damei twmei kung ni la ni. Kum zaeng khou rui ai tingkum charuk daw hei nkhwan bam the. Kumna bam da khou rui as kumna the, now kaw mak the, nuh mak khe twna kumna ning kaw tho, kaw tho, kaw tho, kaw tho na bam the. Na pou thu, ai Shillong khou bam khou rui thei kan e. Kumna kata ai mbeilou mak khou ni bam khe, kumna ai theimei tei ni thay mak khe. Kumna bam da tuang the, kumna khou now kaw khou na, November tarik 22 khou, JBCC NEI tuang centre khou, Reverend Kaiba Rep ruina salou da tuang the. Kumna salou dana bam damei ganv khou, nang pei tei ni pat dat tho twna salou twna, pui ni pat dat tuang the. Pat dana khui bam dana tingkum sa thu kumna bamlou tuang the. Kumna ganv khou, office khou ni bamlou the. Kumna sa tiki, as, ai lairik cham dat mak nuh mak gayna thau dat tuang the. Kumna ganv khou za, Professor Gangmumei Kamei ruina, hei mei ang nang MA tha dat tho. Kumna nang khang ai chance tei phulou pun the twna sana. Nangniw thu, BA thamei tingkum kanei na katuang, nang kathumhna tuang pass swmei thu nuh mak ge kum zaeng rui. MA cham nimei thu tingkum kathumh cham ni the twna. Apuna gay the kum de thu cham ru khou. Akumna cham ni na tiki bridge course na sammei khat cham ni the. Hei tang de e khou tei pass sw tei thu nang MA cham nuh the na sa the. Kum de thu gay hei na, ai mi khou tei ruina, cham nu khou na bridge course ni tha tuang the. Lairik kuina la the. Kuina tiilou the, subject ram kage nai mei tiilou the. Kumna kai ni phungc guang the, kumna kai khou ni pa the. Kumna mathang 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 swna bridge course hei first year khou luailou the. Kaneimei khou tha de the. Kumna kathumh khou ni tha de mak nuh khe na. Tana kaneimei tha khou tei rui, ata puatmei pui hei thei kan nung the. Kumna ai hei university khou, Manipur University khou hostel khou bam kan tuang. Kumna khou, kamei ai ta ni nung thu, rav kalum du lana, mali ata kan the. Kumna nang na khang simei tu kummei, kumna sa di thu, alau nunc ni nang taw nunc ni bam gay thi cho, nang ramh sum topmei de na kadilouna ai rav kalum nung ta tuang the. Rav kalum na ta mak ganv khou, kamei nau ranvmei na nau mak ganv khou, akhang sithi ti kai bi zat the. Kummei ki ai university thangc bam khou tana, meic khan ti hanlou mak tuang. Ti hanlou mak khe na, bam danna bam dang khou ai parikha tha lana, tuang subject than ngam chang mak ge. Subject kanei nina galouna, ai Samra Hotel khou gam khou, apou Samra khou bammei Samra pu apou ruina, himei yang tu puna how, nang khang city keylou bam e twna sa puna, bui tuang city cho tiki thay mak ge, nang now rui tikai tuang de tw puna e na, ai city tei zauc khou na zauc the, kana dungcna pri ran zauc ki, nai hei nampui nau ran the, kumna kai ta kan ni the, kumna thei kampung the, phung puana ta kan ni the na sa the. Na ai prikha thau lana hei guang da tuang the. Kumna hei guang dana, kai guang damei ganv khou par khou na pat dat tuang the. Sw nam thang pat dat lana, pui tuang tarou khou tei pana rav kalumlou the. Pui le nang khang phan swlou mak khe, kumna nang thei mak khou ni nang ta ai nang tuang phey nei rav zalou mak khe, nang lung hiulou kan tan the, kumna kum sini ai ramh swlou thay mak khe, kum sini ki thu nang khang ai tau thu memorial tau thu talou puni the na, kadilouna rav kalumlouna, ai kai pat dat tuang the. Kumna tamei nunc pat dat tuang the, kumna mi khou tei ruina, ai talou mak nuh mak ge twna, mi tuang khang tei tau ni linglou tuang the. Mi tuang tau tei kumna, tamei nunc khou pat dat lana bammei ganv khou hei, 1986 ruina nowkawmei tei, ai tamei nunc khou ui, TBC khou tu guangna bam bam, 80 khou tu bam bam tuang cho ke, azanc tu phungc mak tuang, anei tuang transfer tei phungc mak tuang. Transfer pa ma ram thang kumlou bam ganv khou, church tuang ganvthau ganvthu swmei nunc ruina, nang nei tuang zanc tei phungc tho, phungc mak nuh khe na sa tuang. Kum puna, kum khou na twna anei ganv nei ni khou kum tei thu phungclou khou. I twn tei ni pat dat li la kham thu, anei zanc phungclou khou na anei tuang transfer tei phungc pat tuang the. Phungc patna, bamna tuang khou tei, hei kum tei ruina, ati hei BY president sw ni the twra tuang the. Na BY president swna, tingkum kathumhmei BY president sw the. Tingkum kathumh president swmei hei, mpeyna blind khou sw bam tuang the ai ha. Kalam thu, alau khou rui ni, Sunday school khou ni thau mak ni, kumna BYF tuang how ha ni thay chang mak ge na. Kumna ai tei TBC khou na rui involve swlou tuang de re. Aram swanam khou thu, guang dana ravkai khou na thu involve sw lana preaching tana swlou chu khou thu Sunday school kaniw khou thu aram swanam khou thu kazauhlou mak khe ni. Kum timei thu mpeyna BYF khou kazauhmei twmei kungsina, kum sini president swna ai tingkum thumh phungclou the. Mpeyna kadaw chamei, gaymei ruina, ai Ravguangc tuang ministry khou, mbuna church khou khou tei gualou makmei hu khou, ai khui parap twmei ganv khou, Ziliang anei hei, EU khou anei involve sw tuang, anei involve swna anei leader swlou. Hei tang khou tei EGF khou bam da tuang. EGF khou bam dana kamei rui president sw, ai ruina secretary sw, ana kanei kumna, tingkum kanei kathumh involve swlou the. Kumna bam damei ganv khou, Zeliangrong Evangelistic Fellowship khou, ZEF khou involve sw khang ai kaw da the. Kumna ga hei na khou tei involve swlou da the. Kumna i khou ruina atuang panty kasiamhlou tuang the kading si tho. Zeliangrong Evangelistic Fellowship khou ra. Pou ke pu hei mpeyna thauna gaymei. Kamei CMO chu kani, mpeyna thauna gayna, kasiamhlou e, kumna lu kani sualoumei rammei kaniw tei ni, kamei ruina thauna gayna, kumna chamloumei tei ni, cham ni chamlou, sw ni swlou, kum, kamei sw sw hana, swlou tei, mei khou tara layna. Pa nimei ganv khou, ntaw zu rally thay mak ge, tabui tuang cho, crusade thay mak ge ni, hei guay khou tei, ai kumna involve swlou the. Ta nung nuh mak khe twna thukna khou tei ta, talouna involve swlou the. Kumna louna, BYF president swna bam, louna bam damei ganv khou tei, office tuang taanv ni kum taanv zu bam tuang the. Kumna bam khou tei, as nuh mak khe, nang deacon sw mak nuh mak khe ta cho, church tuang ganv thai guay ruina, cabinet guay rui ganvthau thu swmei guay ruina, kaw dana. Kumna thu, nang president swmei ti thana, deacon sw dat tho tw bane, ai deacon sw dat tuang the. Kumna deacon sw dat mak khou tei, tingkum kanei deacon ni swlou dat tuang the. Kum kanei deacon swlou datna, ai khou tei ni involve sw swlou de, ZEF khou ni ai involve swlou de. Kumna swlouna taanv swlouna bam dat tuang the kum ki thu, tingkum kanei hei bam datmei ganv khou tei, ai as, nangniw ruina ata mi tuang khou swm ram thu Bible cham mak nuh khe twmei ga sa thu thau dat tuang the. Kumna bam datmei ganv khou, correspondent tuang kaniw ni ai khou tei kumna sw thauna bam dat tuang the. Kumna tingkum kanei lui ra khou kathumh khou bam datmei ganv khou, kai datmei ganv khou, nang pastor sw ni the twra tuang. Na assistant pastor sw ni the, pastor swloumei KB Naga tei kamei kapumc ngam mak khe, swan the nang sw ni the tw tuang. Ai sw ngam mak khe, kalam thu ai office tuang taanv ta bam tuang ni ki ngam twramei na. Aniu tuang appointment ni, thau rui kathu, second class officer ruina, second class officer swna lou mak khou tei, kanangna bam datmei ganv khou, government ruina revive swna gu datmei ganv khou, aniu tei class 3 khou kai dat kan tuang e da. Kai dat dana bam dat tuang kum sini thu, taanv thu taanv gay the mpeyna. meic nunc guay rui ni chakhwang swlou de. Kumna ai khou tw rui na Zeliangrongmei tuang nam guay ni visit swlou the. Paliang kanei thumh the. Tausiam kaniw guay khou rui na, Zemei nam guay khou rui na, Hupang tham, ai, Hupang tham khe khou rui na, Hauchuang tham khe ni, Tamenglong chap guay khou tw rui na ai gilouna, khou lupi phau ta guayna, border phau kailou e. Kumna gilouna, ta chui hana, kum talou tuang e. Kum kiu thu, Ravguangc tuang taanv ni, taanv ni the twmei sa mak ganv khou ai taanv e, kummei zat ki mi khou, akumna sw khou na twna alungning khou mpeyna gaymei na e. Kum zaeng khou office ta, kai zay ni kai the, talou the. Pung thumh kai ra gang dat tuang the. Gang datna pung thumh khou gang dat ta. Kaikhunc ni busy sw ta dat tuang the. Thow thow kai puni tabui ta kumna kaikhunc tei busy swna, kalum ta dana, lou dat, lou datna, kumna guangna bammei ganv khou hei. Hei thu, cha mak khe, hei tuang ta bammei mei guayna kani problem pung ni the, ryanra pung the twna ai ni kumna thu, ning bam the kum ki ai full time khou gut puni the twmei thu, ninglou mak bam tuang de. Nai kanei kum bam bam tuang. Kumna bam khou. Thay mak tak twna, December 23, 1995 khou ha. 1995 khou pastor rui thei tuang, 23 nung. Thei ramei ganv khou, deacon nunc guay, ganvthau nunc guay hei gu mang khou, MP Namthiu rui ni thay mak khe, ai khou na Reverend Kaiba ni thay mak khe, ai khou na MP, Reverend Riunung Pastor Kadi ni thay mak khe, Dailong Pastor ni senior tei gang the, hei kumna sai Reverend Ramkhun ni guang the. Kumna kaniw guayna, Za Khanglian ni kamei, ai gang khou tei executive secretary sw bammei RNBA tuang. Kumna bam khou. Nang rui pastor sw ni the tw tuang. Kumna nang pastor sw ni the, kumna ntaw hei pastor tei tei theihmei tam bay nuh mak ge. Nang pastor sw ni the tw tuang. Kumna khou hei cha kumna ai pastor swna, ai sw nuh pula ge na, thau tuang the ki. Kaganv mak khe, kumna kai thang ni guangna sa khang mak khe, ram thu sa mbei kan the, kum zaeng khou ra kum khou na twna cham khou. Gay he, sw thay mak sini sw o tei sw pan the twna, ai hei kumna dinglou the. Nang nei khou si pasalou mak khe. Kumna mi nung tei kalumlou the. Kaniw guay rui na, Reverend nunc guay rui, thau nunc guay rui kalumlou the. Kumna karapou ta de pana mbeilou the. Mbeimei ganv khou tei ai zaylou the. Leaders lou the, kumna kaniw rui prayer ana, ministers louna, leader nunc guay tei rui kum talou the. Kumna bam dat mak ganv khou, mi tei January, ai nung khou tei mbeilouna pat dat mak khou, February khou, ata confirmation, pastor confirmation swlou the. Nang taanv bam ni thena, mei mak khe, nang taanv bam ni the twna, khou tei lou tuang the. Kumna sa tiki, kanei nei taanvmei twmei mpeyna kung the twna, ai ni kum bam khou, as kum di ho. Assistant pastor swna bam khou tw rui na training e ta thau the, ne ta thau tuang the. Ai Bible thay mak the, mak khe twna. Katha ni Silchar khou ni tingkum kathumh BTh kai chamlou the. Kumna chamlouna, luailou the. Kumna bam mak khou correspondent ni kum luailou gay the. Kumna bam mak khou Rokma tuang 3 years tuang ni ai luailou de the. Kumna khou MBC khou pastoral tuang ministry tingkum kathumh tuang ni course ai luailou de tuang the. Guay ta tan mak nuh khe na, mathang, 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 mathang e kumna talouna bam tuang the. Kumna ganv khou pastor tei ni swlou the. Lou mak nuh khe twmei khou ai pastor kum swlouna bammei ganv khou ai. Akumhmei tu the, theology cham dat nuh puni cho twna ai ni kumna kara khou tu kumna ninglou bam tuang the. Kumna bammei ganv khou hei, kaniw rui na samei hei, nang resign sw tho tw tuang. Resign sw tho kumna nang khang ordination tini thena church rui sa tuang. Kumna khou ai resign swmei twmei thu, resign sw tu twmei guay na nap tuang twmei ka kai guay twmei ni, mpeyna. Tei the kumna, kum twna, nang nai kani guay sw nam thang bam guay ni khat si nuh mak khe, nang pou kani guay ni nuh mak khe. Kumna, puching thang bammei kapou ni nuh mak khe. Ani guay guangna bammei kai, bammei kai na, anei tei hei, anei tei kum sa bam the. Kumna khou, nang nai kanei, anei pui kanei cham the, kum khou na twna. Cham khou, swrau khou, na kamei rui ni sa the. Swrau khou, Ravguangc ni kawlou twmei tuang nthukmei di the, swrau khou. Gay, thaymei thay makmei thay mak guarap the thay kap de twna sa puna. Ai ni alungning khou the, kum sa tiki ai pastor sw bam sini na, training e, fully training talou mam tho. Kumna babaihmei tuang khou rui talouna, short course kumna talou tuang, tingkum kathumh tuang talou, taram tuang kathumh na gay the. Kumna ki mina tei rui thu, nuh mak khe twna ai BD tha den the, BD tha la tuang the. Kumna BD hei, Chingching College khou tha la tuang the. ITS, Delhi tuang tuang tha la tuang the. Delhi khou tuang hei, America thang rui tigum tuang e. Ram kha khou rui, tabui tuang university hei, khou rui tigum tuang e. Kumna, bam ni tei, pass tei sw the. BD pass sw the. Kumna khou ai akumh khou na na bam na khou ai MTh cham mak nuh khe. Kum de tuang chamlou khou twna thau de mak khou syan ni ma akumh puni ramh puni na thau tuang the kum cho di thu. Lau nu guay kani kakhang aniu khou ni nai kam pun de. Na school ku ni mak guay tei ni kumna mathang mathang swlou the. Kumna mathang mathang swlouna ai cham khang ta dat khou na Delhi ta dat tuang the. Delhi ta datna mi khou tei ruina Emmanuel Theological Seminary, New Delhi khou ruina MTh ta chamna tuang the. Kumna guang dat lana bam dam khou mi hu khou tei rui 2002 khou tei ruina kaniw rui ordination na tiilou the. Kalam thu ai baihmei tuang course guay BD kaniw tei luailou gay timei tho. Kumna thu retire sw tho twna swmei ganv khou 2000 khou tei ata retire swlou the. Kumna khou tei karamlou tuang the. Mi ganv khou tei akhang promotion tii the government rui. Gazetted officer tuang post tiilou tuang the. Kumna mi tei la khou ni la nang ni na kum thau mak khou, la nang khe. Kandih tuang thum mai kandih tuang de. Kumna talop thu gay bam khou ni nuh e kum cho tiki Ravguangc tuang tang kiu Ravguangc kawlou the tho. La mak nga nuh khe laalou khou twna kumna nai kanei khou tei kumna laalou tuang the. Na kakhutmei guay thu mi khou tei promotion tii twna lamei thu bammei the twmei mei guay ni ni kum sa ni salou the. Tei kum sini kum bam kani ho. La rap khou twna kum laalouna Ravguangc tuang tang kiu talou khou twna ni ministry khou tei kumna guay ta tuang the. Kumna Delhi khou ta dat mak khou peyna experience ni laa tow the. Kumna mei guayna tei ni ariulou the. Meic rammei tuang capital ta ni ariu howlou the. Kumna dai thau sang dam kum sw ni ni Ravguangc tuang tang ni kum sw ni ding e twmei meeting ta dai khou ni talouna ni. Kumna kariumei ganv khou, kum meic rammei ni kum kat pana bammei tumei zangmei thu secondary de. Kumna ta nimei tuang thow the twmei hei nthukna laalouna mi khou tei ruina MTh tei ni kum luailou ta tuang the. Kumna guang damei ganv khou ai bam nung khou doctorate ni sw da khou na sa the. Kum khou thu doctorate thu college ta dat ngam mak khe, university khou ta dat ngam mak khe, kum cho tiki correspondence sw khou twna Jerusalem University khou rui correspondence sw dat tuang the. Correspondence swmei hei peyna thesis ai kathumh rui hy e. Kumna leadership tuang ni hylou, akhat ruina church tuang akhat hylou, akhat ruina tu tu kumna hei guay ni kum hylou e. Kumna lairik pamei twmei lairik book hei gakna thu pa tuang ni he. Kaniw ruina lairik book khou tei ringu ti e. Doctorate sw nimei khou tei ni kumna mi tuang lairik guay tei pa ngamlou e. Kumna twna babaihmei tuang guay ni kum palouna kathaylouna mei tuang theology tei kumna swlou tuang e. Kumna atuang Delhi khou theology chammei khou aniu pammei gay mak ge. Aniu ganv pungu dauna de. Kummei ki ganv nai rui prikha tha ngam mak tang kan e. Kumna aniu ganv thum thamei khou atuang first kai tuang e. Thesis ni atuang gay liang e, swchui liang e na. America thang ti ta ni the ni kan lou sa bam tuang e, president pu rui. Peyna appreciate swlouna. Kumlou e, kumna ai katina kha khang ai rui ningmei guang tang makmei thu, nsuan ram khang ai contribution swlou mak tu. Mi tei ai katina alung sei nganvna ni, atuang history khou ni ai hi kai the, nsuan ram khang ai contribution swlou mak ding the twna. Kumna 1980 azuh khou cho, mi khou tei Revival Crusade sw khang tei phungc kai the. Achampu nam gay ta salou twna, bitu khou kaina Revival Crusade swlou the, peyna ranna swlou the. Kumna revival ni guanglou the. Mi khou ta interpret swlou the. Interpreter swlou the, kia khwan ni katei gay chang mak khe ryanrana. Kumna swlou e. Kum tang da khou ruina ai nsuan ram khou tei involve sw gay ram mak khe. Kumna 50 tuang Jubilee khou tei, Golden Jubilee khou involve swlou e. Kumna kan patmei tuang ngai khou tei, Passover tuang khou tei ni, khou tei involve swlou e, kum ki ai sw gay ram mak khe, twmei nunc khou ai bam kan timei thu, kum sini thu mi tei swlou mak nuh mak khe twna thukna swlouna, Ravguangc ruina nam karuh khou tei taanv rai talou the, kummei ganv khou rammei hei Passover sw tuang e. Kumna Ravguangc ruina nsuan rammei ta Passover swloumei ram gay tei, guangc thangc rey khou aniu alau khou kala ruhna pungna de. Nsuan ram khou kabangc khou kala chuina pungna de. Kummei ki sa e nam kauh thangc kala ringu daw bam the ne. Kabangc khou phay daw bam the ne. Tamei nunc khou kala ringu daw bam the ne ni. Passover tuang thay tei ni. Charynna Ravguangc rui taloumei tei ai pian hakna bam bam tuang e. Kumna mbuna ai sa de mak khou tabui swna ata Ravguangc rui kaw tu cho twmei. Ravguangc tuang ministry khang ata tabui kumna kaw tu cho, tabui kumna na cho twna ai kakhatna bam damei ganv khou hei, ai latrik cham ta ni bam khou nang pou rui saloumei e. Abung, nang thu Christian sw o tu tuang. Ki kamei thu Christian sw lak ge tu tuang. Kalam thu kamei rui samei, kaniw thu Christianmei nunc guay ta oppose swlouna rey tei ni. Kumna nammei bak pun tiki, Christianmei guang kan e tu tu, lungctan pun e twmei khou rui, kaniw thu Christian ta kata ni nuh mak mailou pu zai. Kum sa tiki kamei rui thu, nang khang thu, nang thu Christian sw tho, nang Christian sw mak ge tu thei, nang ta ravswlou ni mak khe, muh mak ge. Kumna Christianmei thu kara karana muh sw tuang de, rav kalummei na karana kan ni tuang de, kiu thu meic baihmei thu kumna zauczangmei thu muh lana khouringh rui khang tuang de, kum zaeng ruina nang ravning mak ge the nuh mak khe na tu salou tuang. Kumna o kum de thu gay ring the twna ai ravning tuang e, kaling si thu. Ai ni alungning khou zaucloumei khou ning nina bam khou tei kaniw guay rui ni katiulou tu tuang. Kumna ai Christian swmei hei kum gay ring the twmei khou, khou tei kum sa tiki Christian sw nimei twmei hei mpeyna akhang regret swmei tuang thu nai the. Kum sa Ravguangc tuang zauzian thena kum ni. Kumna bam damei ganv khou ai BA thana, Imphal khou BA thana bamna guang damei ganv khou hei, ai ni khatpui timei khou parikha thalouna guang damei ganv khou Kerala thangc ruina crusader khat, speaker khat gaymei Nagaland thangc rui kai tuang. Kaina ai guang tiki hei pu ruina hello na ata sa tuang. Na, oh, hello brother na sa tiki, mei brother ai nang ta kachu ni e na sa tuang. Kumna tabui tuang nai cho twna e na atuang ai hei parikha thay twmei si lian zang tuang de, akhang ni gay cham tuang. Nau na ai hei nau katuk ra twna kumna atuang lairik kasuaina khou guangna kalou dana padat the. Padana apou lu si kai tuang kaman nung khou kamei rui gurou twna gut the, guangna pari ra the. Rama khou, brother le nang khang Ravguangc rui rav kalumlou o na sa e. Kumna nang khang ai sei anoint swlou puni, thau teilou puni, kumna nang khang ai Ravguangc rui talou twmei lang talou puni na sa tuang. Kumna e gay hei kum de thu, tabui tuang nai ni cho tiki e, kumna talou o na sa na de tw puni e na. Ana kanei hei apou mari pou kanei kai tuang e. Apou mari pou thu try kan tuang. Kum ki kamei dilou tangna bam bam khou ta anei ariu ruina kamei ruina sa dungc kai tho. Kumna dungc kaina nang tangkhung kai tho. Tangkhung kai lana nang sa nimei guay rav kalum tho. Nang ramhmei la ni sa, ni sa tho. Sa ramh la sa mak sina de. Ai nang ramhmei la sa bam ni thay de ai. Kum zaeng khou rui nang rav kalum tho, kumna confession sw tho. Kumna nang tuang panty kaluaina Ravguangc khou surrender sw da tho. Na sa puni e na ai kalum the. Kalum, kalum, kalumlouna bam damei ganv khou amen tw pat the. Kum khou kamei rui guang tang mak ge. Nang rav kalum da ni di na sa the. Kumna o gay hei kum de thu, kalum da khou na ai rav kalum the, kalum, kalumna amen twna gay the thungc ku the. Nang tang ai anoint swlou puni de, thau teilou puni de twna kamei ruina thau la pat the. Thau la patna api khou thau tei lana kamei rui blessing hei tiilou the. Kumna sei dou ai kumna ning bam tuang e. Ravguangc tuang siamrui sw khang nai tibi zaeng khou rui mi tei anoint swlou bi za rui ke, priest khat sw ni, priesthood khat sw nuhmei tuang khang Ravguangc ni mi tei talou bi za rui ke. Kumna atuang ringhbam ni ai than thi tena atuang testimony tii nuh khang, atuang youth tuang camp khou rui laaloumei le, ai khou ruina ata thau ruina anoint swloumei le. Kumna ai preaching tam khou Ravguangc rui charen sina taloumei, bumaengh kumloumei le. Hei guay ta nang khou talou pun de, nang ta nuh de, nang khang anoint swlou de twmei tuang Ravguangc tuang signal khat tu nai tina khang, blessing khat tu nai tina khang e twna alungning khou kumna ning dana ni. Sa dou ganv ni as Ravguangc tuang charenmei zauzian the twna Ravguangc tuang taanv taanc kau nunc tei nang nai kanei kaphianna bam khou tei kumna thu taanv na tei Ravguangc ruina taanv swlou puni the twna kumna neihlana kumna Ravguangc tuang taanv hei kum taanv na thu bam zauh tuang the. Mpeyna thuanc ku the pou ruina, tau 75 years tingkum rik saneina pung tang bam the pou e ni. Kum bam sini tingkum guay kaganv guay ta nungpi Ravguangc rui ni suaihiamlouna khang the, katuang taanv taanvmei thay kiu khang the. Than the thing a nang ningtowna ni, nang rui lungc guang kanmei hei sanmei guayna tuang ta sa chuina saloumei khang ta thuanc ku the, nang ni panty lungcsin a lung bammei pou sw kan ni tho na kumna salou ni the. Kumna nang tuang panty kasiamhloumei mi thei, Jeff rui, EU rui, town churches rui, kage naimei azuh ni sa chuina saloumei ta thuanc ku the. Kumna tau thu nang khou rui swna asai nai Father's Day tuang episode ni swna sw bammei zaeng khou ruina, Bible khou pu khat tuang figure tuang pary azuh ni naina bam e. Hei lungc khou ta nang khang bui tuang figure ta rui gay liang bo pu khat swmei khang ni Bible tuang pary khou ta, pary ta details na sa mak khwan sini quote swlouna, hei ta rui nang ni pu khat swmei zaeng ruina bui thi khou rui nang ta inspire swlou bo twmei ta katin kha share swlou. Bible khou zauhmei ganv khou pu nunc guay hei rilamei akhangmei rana mpeyna kumna nai tuang. Aniu ruina Abraham tuang pary puni thay mak ge, David tuang pary puni thay mak ge, Solomon tuang pary puni thay mak ge ni, kaguayna kumhmei thu ariu e. Kumna Job tuang pary khou puni thay mak ge, kaniw guay ariu e. Kummei ki ai rui sei luna Father's Day khang study sw bammei khat nai, Josiah twna kawmpu guang hei. Hei pu hei mpeyna ravchaptatmei pu e. Second King khou ta nai puni. Kumna kabuk thu la pat ti mak the. Kumna hei pu hei tabui kum bo tiki, kamei tingkum tachatna khou rui guang sw tuang de. Kum tachatna khou rui guang swna kati e tina dai thauna, dai thauna, kumna dai ku rap twmei ganv khou, gaanv pha parap twmei khou, kamei hei guang kalingmei tei sw the. Kummei ganv khou kamei ruina Sapan twna kawmeipu, katuang siamruai swmeipu ta kamei rui thaulou tuang. Ravkai thangc tei tha thu, talent tabui tuang nai cho, Hilkia twna kawmeipu khou tei bam mak puni kumna, tabui tuang nai bo, ta zauc tho, than zauc tho, e kumna samei ganv khou, e na kamei hei tat tuang. Tatmei ganv khou, ravkai khou bammei tei, Jerusalem tuang ravkai khou muhzwng bammeipu tw ruina, Deuteronomy tuang book tei phu pat tuang. Rey khou thu phu pat mak bam tuang. Hiu thangc tei phu pat mak tei, Deuteronomy tuang book tei phu pat twna, kamei rui phungc tuang. Phungc mak khou, pa tho tw twna, pu tw ruina pa tuang, ravkai pa mak khou, kapu kapouc nunc guay ruina ravchap ta makmei, ravmaengc kalummei, e khou ravmaengc kasiamh makmei, hei guay tei nai gay tuang. Hei kum twna kamei rui, as, hei thu, nuh mak khe. Kumna mi hei Israelmei nunc guay ravchap ta mak bam zaeng khou ruina, ryanramei khou, kukmei khou, azuh kai tuang the kum zaeng khou, ravchap ta ni the, kum zaeng khou ruina, ganv thau ganv thuk guay tei guang tho tw twna, ganv thau ganv thuk guay elders guay tei kaniw guang gayna kaphian the. Aniu hei ravchap ta ni mak guayna lung ni the, kum zaeng khou ruina, sei khou rui thauna, Israel kandih khou, ravmaengc guay ding bak ni the. Kumna ravmaengc guay mai tei ni the. Kumna tabui tuang naimei guayna tei, kumna kaniw tuang Balaam tuang ravkai khou naimei, tabui tuang kaniw tuang ravkai khou naimei guayna tei mai tei ngam ni the tw tuang. Hei guay tei mai tei ngam ni the, swmai ngam ni the. Kumna kaniw guayna ta kum cho tuang sam khou kaniw guay ni gay thena support rou tuang. Kum thena kamei guang swna bam ganv khou tei, hei guay tei ravmaengc guay state state khou kaniw tuang bam bam khou tei kada kada khou tei tan ravmaengc guay tei swmai ngam the, mai tei ngam the. Hei kumna kaniw guay tabui tuang Deuteronomy tuang book tei pa lana, reydauh hei, Ravguangc ruina Israelmei nunc guay tei Egypt kandih khou ruina Kanan kandih phungc mei e. Hei kumna zaylou tuang e. Hei kumna kana tauna nunc guay khang, hei khou rui lungcthau nimei chabuan generation khang kumna chamlou ni ne, kumna chamlou ni ne. Latsaram sa nuh mak ge, kahow tu nuh mak ge, khala katan zianna lung ni ne, kapui nangpui nangpu cha, chakhwang champouh swna lung ni ne, Ravguangc ta kalum ni ne, Ravguangc ta thay ni ne, ravmaengc kalum nuh mak ge twmei guay tei kamei rui chap chan hei book khou tei hyloumei tei kamei pa lana ni, kaniw guay khou delou tuang. Kumna katuang zuk khou, kakandih tei nchung zaeng ni la zaeng gayna, gaymei pu khat san lungcsuina, kamei mi tuang rule swloumei tei 30 years kamei rule swlou tuang. Kumna Israel kandih tei kamei katuang zuk khou nchung zaengmei swlou, pu gaymei ni the, na rap mak nga kamei hei guang gaymei the, guang gaymei tuang ki pu gaymei the. Pu gay twmei thu guang gay nuh mak khe. Kum zaeng khou rui kamei thu mi tuang responsibility tei lamei khatni gaymei pu e twna ai ruina kathayna sei luaina bam bam tuang e. Mi tuang pri ai raclou nina bam bam tuang e. Kuayna thu ai taw detail thu ra ngam mak khe. Kum ki highlight ai rui zauc kaimei ganv khou mi gayhakmei tuang di the twna kumna ninglou e. Kumna pu nunc khou ai ruina salou dat nimei akhat thu ning bam tuang e. Kum zaeng khou rui pu nunc guay hei kathu ta gay mak ge tei thu, kathay gay mak ge tei thu, lingkailou twna thu thau mak tuang e. Kabang tei, kathu tei gaymei lingkai rui kabang gaymei thau ni de. Kum zaeng rui pu gaymei sw ni the, ravchap tammei pu sw ni the, Ravguangc ta thaymei pu sw ni the, kapui kapu ta chakhwang champouh na kana nunc guay ta kanow kana ta kadanv thaymei pu sw ni ne twmei hei alungning khou taw hei John tuang 15 khou, 14 khou hyloumei ganv sa tei le babaihmei tei le na ai phungc patna kumna kathay bam bam tuang e. Pri church khou raclou ni Father's Day khang ni. Thank you the. Meic guayna church baih baihmei zaeng rui hei pri tei kingtaw mak sini taw saloumei khou ruina, mbuna thaylou nimei guayna ni katuang katuang self study khou ni sw dat nuh pung the twmei tei pai. Lunggaymei na the, kumna pou na ni rachui ralam ta thuanc ku the. Kumna anei tuang khamhliangmei tuang question swna thalang nimei thu, taw tuang kandih khou thu aniu syandui hei ni kage nai the, kandih khou lung nimei khatni Ravguangc tuang taanv ta nimei a. Kummei ganv khou nang ruina kahu nungc, government taanv hei ni phang kung a bam khou nang khang kadaw chana ni phanglou the. Kummei tiki ministry khang tat gut nimei, nthuk ranvna tat gut nimei ganv khou nang rui mi pu tuang taanv promotion azuh guang bam si galouna, ministry khou tat gut kanmei tuang pari gaymei azuh chulou the. Kumna nang ta alau dau hei ganv tei nang pumtanna bammei ganv tei, kumna nang lung dat nuhmei tuang chance nai khou ne tha, nang rui laa kanmei tuang decision tei nang kaluaina laa dat ni dai. Kumlana hei decision laamei ganv tei thu, confusion ni nai bam khang e twmei lwm gay e, kummei si, ninglou e, kummei si khou lungclou ni bo, aniu talop tu zan mak nga tu bam kan tho ga ma e ki tulouna tu dat mak nimei kummei ni government kadai swna, government taanv kummei. Kummei tuang confusion azuh ni nai bam kan e hei ganv tei nang khang. Kumna nang ruina, nang rana nang ta hei twn tingkum 30, 40 dau namei dau, ta tei nang rana nang ta 75 years old tangmei pu khat rui khatni hei tuang experience guay nang ta ngulou kanmei tuang experience guay phunglouna kakhang advice tii ni tw tha ni nang bui lat salou ni bo nang rana nang ta. Mi tei the ai rui kahaw ringmei. Kalam tuang ai expectation na tai ngam kai thay mak khe na. Ai rui ning bammei goal nai bammei guay tei ni tai ngam mak nga tai nina bam di e. Kummei chiki ai ruina Ravguangc ta thungc kumei thu, Town Baptist Church khou ai ruina pastor swloumei agaeng ra mak ge. Kummei ki kaniw ruina ahu khou Silver Jubilee ni swlou mak ge. Decade ni swlou mak ge. Heikumna Golden Jubilee ni swlou mak ge. Kum ki ai kumna ganv khou, heikum tuang celebration daihmei khat si swlou mak ge na. Kum zaeng khou rui, hei, mi thu kum tuang tha twna ai TBC mei tuang guay kathayna sa ngam mak khe guayna thu. Kum ki kathayna kumna khou, kaniw rui sw ngam makmei tuang, kaniw swlou langmei tuang nai bam guay tei kum khou, o, hei tuang problem rui kaniw sw ti mak nga theilayna galou tuang. Kum ki ai rui taw e, more than 30 years pastor sw rap twna guangmei ganv khou, sw thau rap twmei khou tei ruina, ruh dau, nchuy dau ku rap twmei khou tei rui, hei guay sw mak nuh khe twmei alung ni khou ni thamei khou, 75 years celebration sw tuang. Kumna 75 years celebration swmei chuchuina swlou the. Atuang ganv thay nunc guay, takamei nunc guay rui nina, mpeyna support swlou e. Heikumna former deacon, pastor guay khang, kaniw khang kaipat tiilou e. Ki, meic rammei za ni kaipat swlou, pastor swlou ta, kummei ki kaniw khang tu tii tang mak khe. Kumna mi tuang tei celebration chuchuina swlou khou ruina akhou diu gaymei ni langmei tei guang tuang e. Kumna bam datmei ganv khou, sw dat mak nuh mak ge twna, ningthau dana 90 years ta de. 90 years tuang ngai dat mak nuh mak khe twna, 90 years tuang ngai hei, 90 years Christianity tuang ni celebration sw the. Achievement daihmei khat thena bam dat tuang the. Kumna mak ganv khou e, sw dat ni di e twna khou, millennium tuang, 2000 tuang ni celebration sw dat tuang the. Kumna sw datna mi ni ai mpeyna neihla tuang the. Ai rui thu rap mak ge. Kumna ki atuang maansei nunc guay rui de, deacon nunc guay khatni champhuamlingmei nunc guay rui de ki, ai ruina kum khuni twmei khou tei ni, mei guayna accept swloumei tei. Kumna neihla tuang. Kumna bam ganv khou, kumna kum khou na bam centenary ngai ra khou twna mei guayna guang dat tuang the. Hei tang khou tei centenary hei ngai de tuang 2023 khou ta. Kalam thu Town Baptist Church hei 1923 khou ruina church ling patlou tuang. Ling patlouna mi tang khou tei mathang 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 kumna kaniw ngai dai tei mathang sw khat si swlou mak tuang. Kumna ganv khou mi tuang centenary swloumei mak the nuh khatni 2023 khou ta mi tuang centenary hei daihmei swlou tuang e. Kumna centenary kai nina hall daihmei ta swlou mak nuh khatni sian mpeyna gualou e. Kumna ki Ravguangc di khang allow na ku dinmei tuang generation khang kasemlou tuang the kum zang mi tei ai neihlamei khat e. Kumna akhat da ruina ai alung khou neihlana bammei ai 1978 khou ai schooling e twna samei ta, Marangching khou. Hei khou, Malangpu khou ai schooling. Hei khou tei guang dana atuang ai schooling nimei tuang school tuang lungning tei guang dana aram swanna khou ni guangna ling dat tuang. Kummei cho tiki ai mi khou tei sw dat ngam mak khe na, galou dana ta kha tuang. Kummei ki atuang lungning khou tei ai school nei ling ni di e bam dat tuang. Kummei ganv khou mi atuang, kum thi kai ni sw ni twna bam khou ai atuang deacon board khou nthau chum khou school na thu lik mak gay e twna phungc pat tuang. Phungc pat mak kaniw guay ni mei guayna gay ding the twlou tuang. Kumna gay ding the twna khou ta akumna ling khou na twna mi hei Good Shepherd twna kaw khou. Kalam thu ai Delhi khou guangna bam khou, aniu tuang college khou tei seminary khou Good Shepherd School khat nai tuang. Kumna, pu principal tei nina, pastor rui nang ling ni thei, ai ning kha ra pun de kamei salou tuang, ai sa dat ti mak ni. Kum zaeng khou propose swmei ganv khou gay the kum tei thu ni Good Shepherd School ni linglou tuang. Sa ai 10 years tang the. Good Shepherd School na. Kumna government, Manipur Education Department rui na recognize swlou the. Kumna matric thamei thei kum tei ni talou the, sek kum ni thay dat the puni. Kumna bam hei Ravguangc tuang charynmei zauzian the twna ai lungning khou neihlana bam tuang e. Kumna taw nang rui sam kumna nai dat ri thu another 30 years nai de thu swanam khou ling the twna lungning the. Nei khat nung pastor Pauri rui na nang nai di e twna. Swanam khou ai, khui pastor sw tana atuang tingkum rui na ata tanna bam so, swanam khou ai ling ne ni tuang e. Kumna changdai khou ni akai lu ganv nambi khou, nambi le nang, kahulong khou tei ramphu o. Ramphu khou tei ai school linglou puni. Kum tei nangniw bam nuh e twna ai salou bam tuang e twna. Alungning khou ni school na lam nuh e ta kasiamh mak ge thei, nuh makmei tuang tei nthukmei e twna kumna ninglou e. Kumna sei thu, ana Zabi rui na adikam kapui ta nzianna, swlou kan tow twmei tei ni, mi tei Mother's Day tuang tei the. Kumna ningloumei ganv khou ni. Sei e Father's Day tuang Sonaras rui na, akumna, Sonaras Mas, dot rui na akumna, kapu tuang sw bam ta tuang cho na ning datmei ganv khou ni. Kapu hei, military betrayal ni tu na. Sipai swna tat tuang e, kumna sipai swna tatmei khou ta, guang datmei ganv khou, guang datmei khou rui kanow guay thei kan tuang e tu e. Kum twna kanow guay thei kan twna, kamei rui na kana ganv charuk tei makuat thau tu. Makuat thau rui na, thau datmei ganv khou, kapu hei William twna kaw e. Kumna, William Dart twna kaw pu e. Kamei guang datmei ganv khou, kana ganv charuk ta makuat thau, kapu tu thei dat kan the. Kumna ganv khou, kana pui hei, Sonora Smart Dodd ne, Dodd tei ning datmei khou. Apu, meic rammei pui rui na, Mother's Day celebrations khang 1908 khou sw bam tina. Kum tei thu ai ni sw ni de twna 1909 khou tei kamei rui propose sw dat tuang the. Kumna mi tuang 1910 khou tei, mi tuang Father's Day celebrate, International Father's Day twmei ni. Mathang mathang USA khou rui recognize swlou twna, President kan rui, Nixon kan rui, soi swlou twna ni. Mathang mathang e kaniw kum kai twna bam tuang e. Kummei ganv khou hei, pui rui na, pu rui na, aniu ta dikam nzianlouna sa e lwm bam tuang cho. Mi tuang, swloumei tuang huat tei, aniu kana nunc guay rui nzianmei tei, taimei tei, kumna mi khou tei lukmei tei twna, ai rui na, mei nunc guay ta challenge sw nimei tuang the. Kumna nthukliangmei thu pu nunc guay hei, lairik ni thay khou, lungc ni lungc gay khou, hei ni hei khou, bau ni bau khou, kummei cha khou ta nthukliangmei ta ravchap tatmei de. Ravchap tat ra ta ram guayna ta guang kham de. Poubauhmei rui na, Jehovah Ravguangc rui Solomon khou sa mak kumna ni, nang tuang wealth khang, nang tuang enemy ta nang ngam khang nai mak ge, kum cho tiki nang ningting naimei zaeng khou rui, ai nang khang ram guay ta tiilou thi de twna sam ta, phung ngam langmei tuang, tung ngam langmei tuang, zang ngam langmei tuang, lang ngam dat langmei tuang ni, Ravguangc rui na tiilou kum zaeng khou rui, chabuan nunc guay puni tham e, ai khou na meicpui meicpu ni tham e, ravchap tarap khou, kaikhunc khou ni chuzaenghmei nai puni the. Kumna phwamling khou ni chuzaenghmei the. Nam khou latgay le lung a, taw ram dui zaeng rui, tabui zaeng rui, chang latgayna bammei hei, kaikhunc louna latgayna bam, ravchap ta ti mak de. Ravchap tarap tu kan the, kakhang, akhang lanimei tuang lungning tei ning pam ma, kakhang ni kagay na khang the twmei ganv khou ni, meic guayna chu nina, lungc kam puni de twna alung ni khou nina. Mi tuang la kang e Father's Day nung ni katiulou nina bam tuang the. Chakhwang nimei generation khang ni. Mpeyna thuanc ku the. Pou rui na ni sa chuyna salou the, khatni, details swna ni salou the. Hei da ru khou, Ravguangc rui na, nang rui lwm ma tat gutna khatni, apey nai rui na lwm ma tat gutmei ganv khou Ravguangc rui taanv daihmei azuh talou khatni katuang lak kaimei tuang mak nga Ravguangc tuang ministry khatni taanv chuyna talouna nang tuang panty khou hei tuang ministry khou rui hei tuang, khou rui nang khang laatow the twna bammei tei kum nang rui tat gutlou kan khou ta ni mansei azuh tuang panty ni, kalaimei Ravguangc dang phungc guangloumei azuh ni nai bam kan the twna lwm the. Kumna nang tuang khamningmei wish na school, taanv thaulou nina bammei tei ni Ravguangc rui nuhlou khou ni thay kaganv gaymei ganv khatni hei tuang wish tei ni laatowmei ni sw kan ni tho twna kumna salou ni the. Kumna, tang tuang ministry, nang tuang church khatni, kaikhunhmei, nang tuang board nunc guay ta ni thuanc kumei ndauh the, nang tuang support chuyna saloumei paan khou rui meic guayna, church khang a ramh aniu tuang town kaguayna khang hei Town Baptist Church rui na ni karit laalouna meic kaguayna ta changzaylouna bammei khang ta ni thuanc ku the twmei tei salouna asei tuang episode thu khou rui nganlou the. Guang dammei ganv rui meic kaguayna zauc nchamh dalou khou thuanc ku the. Thuanc ku the. You are watching Voices Unveiled with Guikhan. Thank you.